Mani ko ba sabay tutati ko ko. Anay mani ko. Haphang hatay bay Khumulwng. Tuima awar bay Khumulwng. Haphang khani ko masanay ko Tripura, ko Tripura, ko Tripura. Sunggatani ko Haphang khani ko masanay ko Tripura, ko Tripura. Tabuk cinero narabai songni bagi kaisa gift dong ni krawa gift na busung ya phalai ne 1979, that is 45 year only, and we are celebrating for 45th Kokborok Day. 45 বছর অঙ্কা যে চিনি Kokborok no official language hinai recognition romani, kintu Kokborok ni je itihas, it is as old as 5,125 years. Okay. Recognition maya phano Kokborok to salain tongkha aidibu salaijak tongo bahake mo Kokborok recognition makha sini Kokborok no recognition manani bagai onek borok andolon maklaija onek borok andolon maklaija dabi maklaija aro bisingo Kokborok Kokborok no recognition ni bangi je andolon khlai thangka Kokborok ni je shahid bo hanga Tripura rajya sangsai mano Dhananjay Tripura hanga Kokborok ni matayar hojaga bo Kokborok no recognition ni bangi bo onek andolono khlai thangka te boni logate onek borok thikya Kokborok matayar hisabe Dhananjay Tripura no sangsai mano haini bangi tini o dino Kokborok Day sung celebration ni bisingtei khlaiei bono sung muito khlainani bono hambaironani bono phala shanti mangai tongthung bono sung ma sorinai sung soregu ngatabo